Shwmai pawb a chroeso i ymchwil ar y Gweill gyda fi, eich cyflwynydd Jonathan Davies. Yn y bennod heddiw, mae Gwenllian Jenkins, ymchwilydd PhD o Brifysgol Aberystwyth, yn ymuno â ni drafod ei phrosiect PhD sy'n edrych ar y byd amaeth a'i dyfodol. Felly, dewch dy ni wrth i ni glywed mwy am ymchwil Gwen. So, shwmai, Gwen, diolch am ddod. Sut wyt ti? Hiya, Jonathan. Fi'n good, diolch. Ti'n iawn? Alright, iawn, diolch. Gewn ni ddechrau gyda cwestiwn cyntaf te. Ni'n dechrau pob pennod y podlediad gan sôn am ein wythnosau yn y byd ymchwil. So, sut mae wythnos ti wedi bod? Be wyt ti wedi bod yn neud? Pa fath o heriau wedi codi? Beth sy'n digwydd? So, mae wedi bod yn eitha fysi. So, fi nawr yn y 4edd flwyddyn sy'n bach yn scary. So, fi wedi bod yn ysgrifennu lan yn bennaf. Mae dy fi 2 deadline ar gyfer cyflwyno drafts cyn Nadolig. So, dyna anreg Nadolig fi i gorchwylwyr fi. So, mae hwnna'n mynd i fod yn exciting iddyn nhw dros y Nadolig. Just ysgrifennu a trio fformat o pethau. Fi'n gweithio ran amser nawr fyd yn y 4edd flwyddyn. So, mae hwnna wedi bod bach o challenge, ond ni wedi bod yn hyfforddi mil feddygon dros yr wythnosau diwethaf. So, fi wedi bod yn teithio o Amgylch Cymru bach. O'n i lan yn y Bala, a wedyn fi wedi bod lawr yn Sir Gyfyrddin yn hyfforddi ddats fel cynllun newydd sydd gyda ni yn Prifysgol Aberystwyth. So, mae hwnna wedi bod yn fysi. A fi wedi bod yn addurno'r fflat ar gyfer Nadolig. Dyna beth bwysig. Erbyn y pwynt mae pennod yma yn mynd i dod mas cyn y wythnos cyn Nadolig, so dyma'r anreg Nadolig sydd gyda ni i bawb. Na'r anreg Nadolig llawen i chi gyd, a blwyddyn newydd dda, Na, wych. So, siwr o fod, mae swydd rhan amser gyda ti nawr yn ffitio'n reit neis gyda dymchwil a be o ti'n neud yn y prifysgol. So mae'r swydd i wneud gyda cynllun adaliadau newydd gan y Llywodraeth sy'n mynd i ffermwyr os maen nhw'n ymgeisio amdano fe. So, fel wedys di, mae PhD fi i wneud yn y maes amaethyddiaeth, ond hefyd i wneud gyda newidiadau gyda polisi ar ran beth yw'r cymorth ariannol mae ffermwyr yn cael. So mae wedi mynd o ysgrifennu yn beth yw hanes, adaliadau a faint mae ffermwyr yn cael i nawr gweithio fel rhan o'r cynllun. Sydd wedi bod bach yn surreal, ond mae'n siwtio'n rili dda fi. Ti'n gallu rhoi dy arbenigedd. Falle ti wedi cael y swydd mwy o perthnasol i unrhyw un ar ôl gorffen PhD. Sa'n gwybod beth ti'n at o, ond falle, could be, ond fi'n rili joio, mae'n rili neis, ond mae'n neis fel ti'n gweud gallu defnyddio ymchwil fi. Mae'n ffordd gwahanol, fel sa'n gorfod codon ar neu matlab yn y swydd ma, sy'n bach o, mae'n bach o change rili neis, i fod yn gwbl onest, ond mae'n rili neis cwrdd â pobl. Sut wyt ti'n ffeindio cael balans o hwnna gyda ysgrifennu lan? Mae'n bach o challenge. Fi yn stickler am plan, so fi'n credu hwnna sydd wedi helpu fi mwyaf. Mae dy fi amserlen eitha caeth o ran prif i moyn fod yn y swyddfa PhD versus prif i moyn bod yn y swyddfa gyda'r swydd, ond achos bod fi ar y campws y brifysgol gyda'r ddau, mae'n eitha handi llai just bigo draw am gwbl oriau i'r naill un wedyn. Mae pawb yn eitha hyblyg, ond balance sydd wedi bod yn anodd. Mae bach o change of circumstances yn dweud rili ar ran. Mae disgwyliadau gyda'r job, ond hefyd mae disgwyliadau gyda'r PhD. Ond ti'n gallu gweld y golau nawr ar diwedd y twnnel PhD? Fi'n gobeithio, mae llai y blwyddyn dy fi nawr, sy'n bach yn scary, actually. Yes. Na, ni'n mynd i ddweud, o'n i'n siarad am Megan Sass cyfwythnosau yn ôl roedd hi'n dweud yn gymos rhywun peth, bod dyw hi ddim yn gwybod os yw'n peth da, bod hi'n gorffen neu peth scary. Fi'n gwybod, a fi'n credu na'r sioc fel mae'r thing wedi bod fel babi fi am fel y 3 blynedd diwetha. Mond fi sy'n rili di gweld and then it's like fi'n gorfod rhoi i 2 person hollol random i ddarllen. Maen nhw'n mynd i holi fi am oriau, am stwff fi di wneud fel blwyddyn 3 blynedd yn ôl. Ond sa'n mo, fi'n credu mae Pennod yn gorffen yn wirioneddol, fi'n ysgrifennu pennod sy'n mynd i orffen, ond fel mae pennod bywyd fi'n mynd i orffen gyda'r PhD yma, ond mae'n exciting, ti'n mo. Fi yn disgwyl mlaen i gael y mas o'r ffordd, Bod yn Dr Gwenllian Jenkins, mae hwnna'n gyffroes, ond fe? There's a ring to it, fi'n gweithio. Yn beda, dwi'n wedi bod yn ymarfer llofnodi, like doctor. Autographs, trwy'r dydd, bob dydd, i bawb, definitely. Mae'n tymlo bach o surreal, ond mae'n really exciting. Fi'n gobeithio, mae'n dangos bod y gwaith di bod gwerth chweil a
fel ti siarad beth i'n mega stuff, fel fi mor lwcus, so gallu cwrdd â chi gyd, fel, ti'n bod, ni'n cwrdd lan allan llain tafwyl i'n steddfod, a hwnna sydd wedi bod yn really nice. We're all in this together. Ydyn, yn bendant, o'n i'n siarad â rhywun yn nhw'n dweud pa mor unig ydi wneud PhD. O na. A mae'n gallu bod, ond ond dwi'n meddwl yn bod ni'n eitha lwcus cael like, aelodau'r cult arall o'n gwmpas ni. Ie, na, Achos dyna beth ydyn ni, yndyn. y rhwydwaith neu'r cult. Na, chi gyd wedi bod yn gret fel as in, na beth sy'n neud really. Ti fel, ti sy'n gweithio ar rhywbeth, and that can be quite unig really. A fel yn swyddfa PhD ni, fel lle fel 30, a mond 2 o'n i sy'n dod mewn. So mae hwnna'n eitha drist, ond fel, fi'n joio bwmpo mewn i chi gyd a cael chat neu be bynnag a gweld beth chi'n neud. Mae'n neis. Na, mae'n neis. A mae'r un peth gyda'n swyddfa ni. Mae lle gyda ni ar gyfer 12 efallai. Dim ond 4 ohonyn ni rili yn gweithio yn y swyddfa yn reolaidd. Ie. Sa'n siŵr beth mae pawb arall. Na, exactly. Wel, mae swyddfeydd ni, mae drws, fi wastad yn defnyddio hwn fel analogy really gwael, ond mae drws swyddfa supervisor fi yn wydyr. Ie. So mae e'n gallu gweld pan fi'n dod mewn, a fi'n gallu gweld pryd mae e ar gael. A fel fi di aros oriau o'r blaen, cos mae e'n, fel fe sy'n arwain cwrs amaeth ni yn Aber. So fi di aros oriau o'r blaen i gael ateb gan cwestiwn that I needed there and then. Ond fel, mae just bod yn y swyddfa lle fi'n gallu just cnoco'r drwsau pan fi'n gallu gweld bod e'n rydd. Ti jyst yn gofyn y cwestiwn is sorted, ti'n mo. A fi'n cael mae hwnna'n helpu gyda'r broses, a mae definitely di helpu fi anyway cael lle. Cos nawr mae'r fflat fel yn fflat i fi. Dwi ddim yn fel swyddfa fyd, so fi'n credu mae hwnna'n helpu gyda'r balans. A beth dwi'n ffeindio gyda gweithio gyda phobl eraill ydy, ti'n gallu, nid cymharu yw'r peth waithaf i'w wneud, ond weithiau pan ti'n cael diwrnod ddrwg, mae'n handi jyst i troi rownd i rywun yn dweud, wi really ddim yn cael amser da gyda trysgrifo, mae pawb yn y swyddfa yn dweud, mae'n ofnad, a mae pawb yn casau wneud e. Ie, a mae pawb di bod na, a fel, felly bod nhw ddim yn mynd trwyddo fe at that point, ond mae pawb bendant naill ai di teimlo fel imposter syndrome, neu di teimlo'n unig, neu di teimlo'n really overwhelmed, neu fel ti a fi di stryglo gyda trawsgrifio interviews, a so mae'n really handy just gallu siarad ar rywun, a just troi rownd o'r cader, a fi'n licio swivel chairs, os ti'n gallu gweld, fi'n eitha dwlu swivel chairs. Ie, mae'n handy yn dynol. Mae olwynion yn ein cadeiriau yn y swyddfa ni hefyd, so ni'n wylo gwmpas, fi'n credu maen nhw wedi cael gwared o olwynion ar un ni, achos mae allt really serth dyn ni'n Aberystwyth, so felly maen nhw'n poeni bod y students was yn mynd, ffwm. Gweld ti'n rhedeg lawr y bryn. Felly mae'n good thing bod y hospital yn y ffordd lawr yr allt. Ie. Na, wych. So, ni wedi bod yn sôn am ffaith ti'n dod at gorffen y PhD, ond dwi ddim wedi gofyn beth ydy'r PhD. So, be ydy'r cwestiwn? Be wyt ti'n neud? Mewn 10 gair? No. Mewn 10 gair, okay. Mae'r teitl yn hirach na 10 gair. Fi'n credu bod fi actually at this point wedi memorise o'r teitl. Ond teitl fi yw Strategaethau amaethyddol yng Nghymru ar gyfer y dyfodol, a ddylsen nhw gael ei arwain gan y farchnad arallgyfeirio neu gwasanaethau ecosystem. So, basically, mae hwnna'n meddwl bod fi'n trial archwilio yw be mae ffermwyr yn neud ar hyn o bryd, be maen nhw wedi bod yn neud yn y gorffennol, a wedyn be dylsen nhw fod yn neud ar gyfer y dyfodol. A dylen nhw wedyn bod yn canolbwyntio ar y farchnad, so cynhyrchu bwyd neu cynhyrchu nwyddau ar gyfer y cyhoedd, neu dylen nhw fod yn ffocysu ar arllgyfeirio, so lle mae ffermwyr yn berchen ar busnesau sydd ddim yn amaethyddol yn draddodiadol, ond felly bod nhw'n defnyddio rhinweddau neu adnoddau'r fferm. So, gwed bod nhw wedi fel adeiladu fel shepherd's hut ar y ffarm, neu bod gyda nhw siop ffarm, neu bod nhw'n neud fel alpaca tucking, neu be bynnag maen nhw'n neud. Mae ffermwyr Cymru'n gallu bod yn eitha inventive, really. Maen nhw wedi dod lan gyda loads o syniadau gwahanol. Neu wedyn, yr trydydd un fi'n edrych ar, y trydydd agwedd, yw'r adaliadau llywodraethol, sef y gwasanaethau ecosystem yn y teitl. So, ers dechreuad y ganrif, basically, mae y Llywodraeth a Ewrop cyn ni di gael ffocws mawr o ffermwyr
ddim jyst yn cael arian am bodoli, ond bod nhw hefyd yn neud rhywbeth ar gyfer yr arian na, gyda ffocws lot fwy nawr ar neud stwff ar gyfer yr ymgylchedd, so'r gwasanaethau ecosystem, so trial hybu fel bioamrywiaeth, trial gwella'r tir, etc. So yeah, basically, na beth yw yn y bon yw, trial gweld lle mae ffermwyr yn cael eu revenue nhw o'n nawr a yn y gorffennol, a edrych ar be mae ffermwyr yn neud ar gyfer paratoi am y dyfodol, lle mae adaliadau llywodraethol yn cael eu lleihau yn dda sylweddol gyda'r llywodraeth ar anfaint mae ffermwyr yn mynd i fod yn derbyn. Mae'n swnio'n rili ddiddorol. So, jyst er mwyn i fi sicrhau mod i wedi deall yn iawn, so wyt ti edrych ar ffermydd dim ond yng Nghymru, neu ti allan i Gymru hefyd? Like, be di'r scope y prosiect? Yeah, so just data ffermwyr Cymru ar gyfer y prosiect yma. So fi wedi bod yn defnyddio cronfa ddata ar enw'r Farm Business Survey. So mae hwnna ar draws y Deyrnas Unedig i gyd, ond mae wedi cael ei rannu wedyn gan gwledydd. So Prifysgol Aberystwyth sy'n rheoli a casglu'r data ar gyfer Cymru, a wedyn Prifysgol Reading wedyn yn Lloegr. So oedd cyfle i fi pan geisi'r data na ar gyfer y pennod gyntaf o ddefnyddio Cymru a Lloegr. Ond achos natur y prosiect, cefndir fi o ddod o ffarm yn Sir Gar, a hefyd cefndir yr cyllid o ran Coleg Cymraeg, o'n i'n rili angerddol o just ffocysu ar Cymru. Achos oedd yn golygu wedyn, o'n i'n gallu strwythuro gweddill y traethawd i wedyn just canolbwyntio ar Cymru, o ffermydd Cymru wedyn, a gweld be'n union sy'n digwydd fyna. Achos bod amaeth yn, maen nhw'n galw yn Saesneg devolved issue. So fel Llywodraeth Cymru sydd yn charge o beth sy'n digwydd â polisïau amaeth yng Nghymru. O'n i just eisiau canolbwyntio ar Cymru, basically. A hefyd, os dwi'n deall yn iawn, mae sefyllfa o ran kind of math o ffermydd yn wahanol rhwng Lloegr a Chymru. Ydw i wedi deall yn iawn i ddweud bod ffermydd yng Nghymru yn llai? Like, mae mwy o ffermydd llai o maint, chmod? So mae lot fwy o small holdings yng Nghymru, a hefyd mae just natur fel wedys di sectorau. Just gyda natur beth yw deiryddiaeth ni yng Nghymru, mae lot fwy o mynyddoedd gyda ni, a lot fwy o briddoedd eitha Wrth a ansawdd Gweill. Ond fel yn Lloegr wedyn, mae gyda nhw'r ceir really flat, fel chi'n gweld yn Claxon's Farm, ceir really flat lle maen nhw'n gallu tyfu loads o gynydau, anamal iawn. Newch chi weld ffermydd mawr arable fan hyn yng Nghymru, os o gwbl. A hefyd, mae lot o ymchwil wedi bod yn digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd. Wel, nôl yn just cyn Covid, really, 2019 dath papur mas gan y Llywodraeth yn datgan bod eitha lot o pwysau mewnol yn digwydd ar amaethyddiaeth, fel maen nhw'n poeni am biti'r dyfodol a'r mewnbwn nawr o bobl ifanc fel fi yn mynd mewn i'r sector. So fi'n credu nath hwnna just really sbardino'r grŵp ymchwil a'r prosiect, really. So just mwyn cyffwrdd ar y pwynt na, ti'n fwy, ydy'r ffermydd yng Nghymru mwy o ffermydd teuluol, so bydd yna disgwyl i'r plant cymryd y fferm na ni. ar ôl dyddiau? Rieni. Na ni. So nôl yn 2019, nath y Llywodraeth gweithio mas bod oedran cymedrig ffermwyr yng Nghymru yn 61. A bod e'n cynyddu bob blwyddyn. So, fel wedys di, mae lot o ffermydd teuluol gyda ni yng Nghymru, a fel mae pethau newydd sy'n digwydd gan y Llywodraeth, fel yr inheritance tax nawr, mae lot o stwff sy'n mynd i amharu ar y gallu i bobl ifanc i gymryd drosto, hefyd fel mae ffactorau fel llai o fel buses a trains mewn pentrefi a trefi, llai o shops, bancs yn cau, ysgolion yn cau. Sneb rili eisiau aros yn yr pentrefi a'r cymunedau gwledig yma. So mae hwnna rili mynd i amharu ar yr genhedlaeth ifanc yn cymryd drosto, a hefyd jyst y sefyllfa ariannol fyd. Dyw e ddim yn un ffafriol, a mae'r oriau'n rubbish. Ti ddim yn mynd i gael social life di di'r shed wyna. Really. Mae ffermwyr yn gwybod na, ond mae'n tough mas na. So fi'n credu beth sbardinodd yr pwnc ymchwil oedd just edrych ar fel allwn ni trial helpu y Llywodraeth a pobl ehangach i ddeall beth yw sefyllfa ariannol amaeth yng Nghymru. Mae'n ddiddorol. Fel nes ti kind of sôn am Clarkson's Farm yn brief iawn,
Ond os mae hwnna wedi dangos unrhyw beth ydy, does dim lot o arian yn ffermio chwaith. Mae'n i weld fel bod lot o waith yn mynd ynddo fe. A mae kind of maint o arian mae pobl yn gallu cael nôl yn eitha fach yn cymharu â kind of swyddi eraill, chymod. So mae kind of hyrwyddo bywyd ffermio yn anoddach pan ti'n sôn am kind of Y pethau cyfleoedd. negatif. Mae'n ei weld fel lot, ond fe. Fi'n credu na beth sy'n... Mae Claxons fam bach fel mamait, fi'n credu mae rai ffermwyr yn dwlu arno fe, mae rai yn absolutely casau'r ffaith. Ond fel pan dath e mas i fi, o'n i fel, mae hwn yn mynd i ddangos fel, popeth sy'n positif yn beth i ffermio. Wedyn, dechreuon o ddangos fel bod anifeiliaid yn marw, a bod yr tywydd yn really wael, a wedyn y bits ariannol, a wedyn y Covid, a ti just fel, actually, maen nhw yn dangos bod e'n eitha tough mas na, bod ddim popeth just yn wy'n lyflu yn bwns ar y ceia. Na beth mae pawb yn gobeithio cael, ond steb yn rili gweld y gwaith caled tu ôl i na, a'r emosiwn sy'n mynd tu ôl i na. Ond so mae wedi bod yn rili diddorol siarad y ffermwyr yn unigol mewn cyfweliadau a'r surveys fel. Fi wedi cael mixed responses, pobl yn llefen yn yr interviews, achos bod dim gyda nhw cynllun olyniaeth, dyn nhw ddim yn gwybod beth sy'n mynd i ddigwydd i'r ffarm ar ôl i nhw farw. So mae hwnna wedi bod yn anodd i fel cymryd yn hunan mas o'r ymchwil bach, achos bod e mor agos i calon fi, ond fel, fi'n credu mae jyst yn dangos fel mae gymaint o stwff di digwydd ers i fi ddechrau'r PhD yn y maes amaeth. Faint o angen sydd arno ni wneud ymchwil yn y maes ar hyn o bryd. Na'n bendant. So, oedd na cwestiynau penodol, nid yn y cyfweliadau, ond ar gyfer y PhD ar y cyfan, oedd na beth oedd dy cwestiynau ymchwil? A sut wyt ti'n casglu data arnyn nhw? So oedd cwestiynau ymchwil penodol dyn ni. So yr un gyntaf oedd fel mae ffermwyr Cymru yn creu revenue i'w busnesau nhw, a odi hynna di newid dros y blynydde. So o'n i'n defnyddio'r Farm Business Survey, a wedyn nes i hefyd creu holiadur yn hunan i fynd ledled Cymru wedyn yn gofyn y cwestiynau yna, basically, yn gofyn am materion ariannol. A'r peth yw, mae gyda ti rhai ffermwyr sy'n gwybod yn union y canran neu'r gwerth maen nhw'n cael o bob un menter sy'n ar ei ffarm nhw. Wedyn mae rai eraill wedyn yn just rhoi estimate, achos felly dyn nhw ddim eisiau gwybod y gwir colled maen nhw'n neud. Yn ar gwirionedd, mae'n tuff fel ni'n siarad gyda, mae'n tuff i wneud arian mas na. So hwnna oedd y brif un wedyn, a wedyn wedyn defnyddio data hanesyddol fyd o'r Farm Business Survey, nôl at 2010, ges i data nôl o'r Llywodraeth am hynny. A wedyn holi wedyn beth mae ffermwyr yn neud er mwyn paratoi ar gyfer y dyfodol. So nes i'r holiadur fel wedes i wedyn, oedd hwnna'n twtio ar hwnna. Ond hefyd nes i cyfweliadau wedyn un ar un gyda ffermwyr lle nhw oedd yr genhedlaeth ifanca yn y ffarm, i weld beth oedd perspectif nhw ar wneud newidiadau ar gyfer y dyfodol, a fel oedden nhw'n gweld y dyfodol, a rhagweld i rhan nhw yn amaethyddiaeth mewn blynyddoedd i ddod. So, gawn ni ddechrau gyda'r cyfweliadau te. So, faint o gyfweliadau neis ti? A kind of beth oedd... Ti wedi sôn bod yr aelod ifancach ar y ffarm oedd yn neud y cyfweliad. Beth oedd oedran y pobl ar gyfartal? Achos ti wedi bod yn sôn fod 61 yw kind of average age o ffermwyr, so... So nes i 10 cyfweliad, a wedyn mae yr oedrannau di amrywio o fel just dros 25 i just o dan 60. A nhw oedd y genhedlaeth ifanca, a nes i benderfynu edrych ar y genhedlaeth ifanca, unwaith eto, falle gyda bach o bias ar ran hanes fi fel merch ffarm, ond o'n i eisiau gwybod faint o ryddid oedd gyda nhw. So fel ti just i pwynt o mas, nhw oedd y genhedlaeth ifanca pan oedd 2 genhedlaeth yn y busnes fferm. So gyda pob un nes i siarad gyda, oedd na genhedlaeth uwch ben nhw. So gyda'r unigolyn oedd yn pwysio 60. Oedd gyda nhw rhiant uwch ben nhw, oedd yn neud y penderfyniadau.
A hefyd, yn aml iawn oedd fel cenedlaeth yn is na nhw fyd, ond nhw o'n i eisiau siarad gyda, sef yr genedlaeth ifanca allan o ddau, jyst i weld be'n union maen nhw'n trial wneud mwyn paratoi ar gyfer y dyfodol, faint o ryddid sydd gyda nhw, a fel maen nhw'n teimlo ar gyfer dyfodol amaeth. So pan ti'n sôn am ryddid, wyt ti'n sôn am ryddid o ran kind of ffactorau teuluol, neu ffactorau gwladol, neu gwleidyddol? Like, pa fath o ryddid? Sorry, pa fath o ryddid? So, fel ryddid i wneud penderfyniadau, newidiadau ar y ffarm. So, fel o'n i'n siarad gyna am byti arallgyfeirio, mae lot o ffermwyr yn dwlu mynd ar farm walks, maen nhw'n dwlu mynd rownd ffermydd eraill yn ei amser sbar nhw, a fi'n un o hynny, a yn casglu syniadau am byti be mae pawb arall di wneud. A mae lot ohonyn nhw hefyd yn mynd am mynychu cyrsiau. So, oedd hwnna di kind of sbardino yr eisiau wedyn i weld faint o ryddid oedd gyda'r unigolion ar y ffarm i wneud y penderfyniadau. So nhw'n gweld syniadau nhw mae'n mynd mewn a gweld, felly bydde hwnna'n buddiol i ffarm ni. Faint o ryddid oedd gyda nhw i wneud y newid na mwyn trial helpu busnes nhw. So, pa fath o bethau oedd yn dod lan fel syniadau ar gyfer y dyfodol gyda ffermwyr? Lot o fel arllgyfeirio, so lot o wneud na, ond oedd pobl yn ymwybodol bod bach o fel y bottleneck gyda nhw wedyn, felly os oedd pawb yn mynd mewn iddo fe, felly bydden nhw'n stryglo. Oedd lot yn neud cig i hunain, so fel cut out the middleman basically, a just gwerthu cig i fel siopau lleol neu i teuluoedd lleol. Nath cwpl weid bod nhw yn meddwl wneud fel a wedyn mynd mewn i ynni gwyrdd, oedd hwnna'n un peth arall, a hefyd, mae hwnna obviously yn plethu hunan wedyn at grantiau gwahanol, gyda carbon a ar eisiau fynd lawr i net zero wedyn. So, oedd lot o pethau yn dod trwyddo, ond, oedd pawb yn, oedd yn eitha emosiynol gorfod siarad â pobl yn byti dyfodol i ffarnodd hwn reit pan dath yr inheritance tax trwyddo ar ddechrau'r flwyddyn. So, oedd yn eitha amserol, really. So, o ran... So ti wedi dweud bod ti'n gofyn am ryddid, ond sut o't ti'n dadansoddi i'r data daeth o'r cyfweliadau? O't ti'n neud rhyw fath o thematic analysis, neu pa fath o bethau ti'n neud? O'n i'n neud dadansoddiad thematic wedyn, o'n i'n cwdo yn enfifo. Sef i rywun gyda cefndir mewn bioleg a edrych ar parasites mewn defed, oedd hwn yn steep learning curve. I weid y lleia. Ond na, ni'n cwdo yn enfifo a wedyn rhannu hwnna wedyn mewn i themau gwahanol. Oedd pawb, sa'n mos taw jyst gweichelwydd o'n nhw, a jyst fel bias ar gyfer, be maen nhw'n galw fe? Fel social bias, pan maen nhw'n meddwl taw na beth i moyn gweud. Ond oedd pawb yn gweud bod nhw'n trafod yn really fel calm and collected gyda'i teulu nhw. A ni'n ystod yn meddwl, wel, falle taw jyst fi sydd wedi bod ar y ffarm wrong, achos fel... Os o'n i'n cynnig syniad, it would be like, na, no way. A wedyn, oedd rhain i gyd yn gweud, na, ni'n gyd yn cwrdd rownd y ford y gegin, a ni'n ystod lawr. A ni'n meddwl, gosh, mae hwnna'n very civilised. Ond fi'n credu felly, achos natur newidiadau diweddar, fel, dyn nhw ddim yn gallu fod yn rash decisions o ran yr inheritance tax neu effaith Covid a stwff ar ffermydd. Maen nhw wedi gorfod ystod lawr i drafod y pethau yma. So o'n i'n neud thematic analysis, ond oedd hefyd gyda fi wedyn holiadur quick ar dechrau'r cyfweliad, jyst i fel agor lan y drafodaeth, siarad ar ffarmwr am byti ffarm nhw cyn bod ni'n mynd mewn i'r stwff dofn, just kind of icebreaker, achos o'n i ddim yn nabod unrhyw un ohonyn nhw. Lot o amser oedd just, o'n i'n troi lan ar clos y ffarm, obviously o'n i wedi trafod gyda nhw, wedi cytuno ar amser, neu o'n i'n neud ar tîm, so lot o amser dim clem dy fi pwy oedd ochr arall y sgrin neu ochr arall y drws. Oedd yn bach yn scary, really, ond risk assessment, oedd hwnna'n bwysig iawn. Really bwysig oedd wneud risk assessment rai fi wein na bod fi'n wneud risk assessment yn dos e. Ond na, dy fi heladur bach, so ni'n casglu gwybodaeth yn byti pwy o nhw, pa fath o ffarm o'n nhw'n redeg, a mae ffermwyr yn licio siarad am byti ffarm nhw. So hwnna'n helpu wneud e bach fwy chill bod nhw'n lli, teimlo fel bod nhw'n lli siarad dy fi. A wedyn oedd fi fel gweithgaredd hanner ffordd trwyddo, fel like at scale kind of thing. O'n i jyst yn gallu gweld lle oedd pobl yn gweld ffactorau gwahanol. A dde hefyd yn neud nhw ail-feddwl
be o'n nhw wedi gweud, a falle, ma nhw'n gweld datganiad fan'na, ma nhw, fi wedi anghofio gweud am beth na, neu fi wedi anghofio siarad am beth na. So oedd e fel yn kind of processing, a amser bach i feddwl am beth be ma nhw wedi gweud a be ma nhw eisiau gweud. Ges ti unrhyw atebion ddiddorol yn y ffordd, rhywbeth dych chi ddim yn disgwyl o ffermwyr? Tra meddwl nawr. Mae hwnna'n pennod eitha hyn nawr. Oedd fel infrastructure yn rhywbeth o'n i ddim di meddwl am. A fel mae hwnna, actually, mae lot o ffermydd falle di newid gymaint maen nhw'n gallu. A mae adeiladwedd, gair Cymraeg, fi wedi dysgu hwnna. Mae adeiladwedd o gwmpas nhw sydd actually yn stopo nhw rhag gallu newid mwy. I fod yn onest, nath e rili cytuno gyda'r canfyddiadau ges i o'r penodau cyn ni. So oedd hwnna'n really helpful, a oedd hwnna'n really dda i feddwl, actually mae'n cytuno gyda be fi wedi ffindo yn barod. Ond oedd e'n really neis gallu siarad gyda nhw, achos fi'n credu mae cyfweliadau unwaith eto'n dod o rywun sydd byth i wneud unrhyw fath o qualitative data analysis iod. Sa'n credu o'n i wedi really meddwl am faint, mae fe'n really dod ar unigolion mewn yr ymchwil. So felly fi sydd wedi cael yr ateb surreal a thing bod fi actually yn gwerthfawrogi'r data ansoddol a'r cyfweliadau, achos mae'n really wedi bod yn... mae wedi bod yn really diddorol, actually. Mae'r peth gyda data ansoddol ydy, pan ti'n cynllunio fe, dwi ddim yn edrych fel lot. Falle ti'n cynllunio 10 interview, a ti'n dweud wrth dy gorchwilydd, wyt ti'n siŵr fydd 10 gyfweliad yn digon, a wedyn hanner ffordd trwy'r trydydd, sy'n oh my god, mae loads dy fi yma. Exactly. Achos o'n i fel, fi wedi cyrraedd data saturation mwy na lai ar ôl 5. A wedyn, o'n i fel, achos o mwy wedi cynnig, o'n i fel, na i drio gael mwy. A ti fel, pan o'n i'n neud yr holiadur, y ffocws oedd ar cael y mwyaf o'r atebion yn gyllen ni. So nes i pwysio. Ond wedyn, fel ti'n gweud, fel, y amount o nodiadau fi'n neud, yn gymwys, really. Ond fel, just cael 10, oedd fel, os angen mwy? Ond, fel, oedd edrych ar llynyddiaeth a gweld beth sy'n mas na yn barod i gael ei gyhoeddi, yn gweud fel, actually, mae 10 yn ffain, os o'n i wedi cael llai, mae hwnna'n ffain fyd. Ond, mae wedi bod yn ddiddorol, mae wedi bod yn learning curve i wneud cyfweliadau. Fi'n licio siarad, ond o'n i byth yn meddwl byddwn ni'n cael fel ymchwil mas o siarad y pobl. Mae cyfweliad yn gallu mynd 1 o 2 ffordd, ond ti'n gallu dweud rhywbeth a wneud iddyn nhw teimlo'n really ymlaciol ac yn hyderus i siarad â si yn fod yn onest, ond wedyn, os oed ti ddim yn gwenu digon, neu gwenu'n gormod, neu dy iaith gorff di yn odd, ti'n cael ateb hollol wahanol o'r cyfrynhogwyr, achos ti'n cael off day, mae'n really... bendant, fel is i un, a fel y gwahaniaeth rhwng un cyfrynhogwr i'r llall, ges i un, is i mas na Pennod y day straight away, cacen, fi wedi prynu cacen i ti. A ni fel, wow, diolch yn fawr. A wedyn, neud un arall ar Teams wedyn, a unrhyw cwestiwn os ti'n gofyn, oedd o fel, na. A fel, oedd y ffordd o'n i'n gofyn y cwestiynau'r union rhywun fath. So sa'n most just yr unigolyn o dde, ond fel, dathon nhw trwyddo wedyn erbyn y diwedd, ond ti just bach, so is i nôl rownd i fel dogfen trafod nes i creu. So ni fel, na i mynd nôl at y dechrau, erbyn nhw agor lan bach fwy, a ti fel, here we go. Ond mae'n really odd fel ti'n gweud, fel mae'r slightest peth yn gallu newid nhw. Chos o'n i dechrau meddwl, my gosh, dylen ni newid cadw dillad fi'r un peth, o bod fi'n gwisgo'r un peth bob tro. A ti dechrau meddwl, ti'n really gorfeddwl e wedyn, ti fel, Nes i 2 grŵp ffocws back to back, wythnos diwethaf mewn ysgol, un, both gyda blwyddyn 5, so dylen nhw fod yn plant hyderus ac yn siaradus. Roedd y grŵp gyntaf yn sôn ar ôl hanner awr, dylen nhw gymryd tua 15 munud y grwpiau ffocws dwi'n casglu, ar ôl hanner awr o'n nhw dal yn siarad, daeth yr athrawes mas i ddweud, I do need them back at some point today. I was cer ti. A wedyn y grŵp ar ôl ni, ar ôl 5 munud, ni wedi cyfro'r cwestiynau, roedd nhw'n can we go back now? I was oh my gosh. Just ar roedd yn yr un adeilad gyda'r un math o blant. Yn gwisgo'r un, oedd yn just... fel gyda plant yn wedig, dyle hwnna, maen nhw'n dylanwadu ar ei gilydd, fel o le gyda fi, mod un person oedd. Ond fel ges i
o'n i wedi meddwl falle wneud cyfweliadau gyda'r 2 genhedlaeth ar yr un pryd. Ond wedyn sylweddolais i fel, falle bydde hwnna ddim wastad yn bosib, so wedyn bydde hwnna'n ymharu ar y data. A hefyd bydde 'da fi 2 grŵp i orfod cymharu, a wedyn bydde rai fi gyrraedd data saturation am y 2 grŵp. A wedyn, oedd un ffarmwr 'di cynnig bod i riant hefyd yn dod mewn i'r cyfweliad, a nes i fynd, diolch yn fawr iawn i chi am gynnig, ond just ti fi angen. A unwaith nes i cyrraedd clos y ffarm, mae'r tad yn dod rownd gyda chainsaw wedi bod mas ar y ffarm, a mae'n mynd fel hyn, fi'n clywed bod ti'n eisiau siarad â fi, a ni fel, this is where Ble risk assessment? Dwi ti wedi cymryd hwnna? This is where the risk assessment was in place. So oedd chainsaw wielded man yn y risk assessment, a beth sut wyt ti wedi datrys hwnna? Mae nawr. All right, okay. Wych. So, cwestiwn nesaf sydd 'da fi ydy, sut nes ti dod o hyd i gyfranogwyr? A nes ti ddefnyddio'r Gymraeg er mwyn casglu data? Naeth bawb ddefnyddio'r Gymraeg gyda ti? Ie. Na ateb cwestiwn gyda ti, so Cymru'n cymdeithasol, basically, oedd lifesaver fi. O'n i'n tagio pob mudiad amaethyddol o'n i'n gallu meddwl am o dan y ddeiar ar Facebook, X, achos hwnna oedd yn berthnasol pan o'n i'n neud yr ymchwil, LinkedIn hefyd, jyst pobl yn rhannu fe, ni jyst fel, wow, sa'n o'n nabod ti, ond diolch am neud na. O'n i hefyd yn defnyddio fel rhwydweithiau'r brifysgol, so fel yn y brifysgol, o'n i'n gallu gofyn, chi'n fodlon anfon hwn mas i bawb sydd ar mailing list sydd wedi wneud amaeth yn y 10 mlynedd diwetha. So hwnna'n really handy. O'n i hefyd yn mynd i bob Wednesday a CCF, sef fel siopau, dim really siop yw ond fel siopau amaethyddol, so fel maen nhw'n gwerthu bwyd a fel dillad amaethyddol gyda posters. Nes i e-bost o gymaint o bobl, fel gymaint o bobl. Cymdeithasau fel Defed, Gwartheg, y pobl sydd yn charge o fel symudiadau Defed a Gwartheg yn Nghymru, i ID Cymru. A wedyn is i at y ffermwyr eu hunan, a mynd i sefyll yn y Winter Fair yn Llanelwedd ar stondin y brifysgol. Nice. A just wirioneddol, iste na, gyda ffermwyr yn llenwi'r holiadur trwyddo gyda nhw. Oedd yn rili diddorol, ges i ryw fath o 50-50 split gyda'r holiadur o faint nath e'n Gymraeg a faint nath e'n Saesneg. O'n i'n disgwyl oedd fel mwy o duedd tuag at Cymraeg. Ond fi'n credu weithio os mae pobl yn gweld rhywun dy clipboard a laniad o brifysgol, maen nhw'n meddwl, ond mae rhain yn mynd i ddefnyddio termau fel really cymleth Cymraeg. Ond fel nes i yn fwriadol wneud gyda pilot scheme ar gyfer yr holiadur, fel bod fi'n sicrhau bod y ffermwyr yn deall beth o'n i'n trio gofyn a bod fi'n casglu'r data o'n i eisiau. Ond oedd y Gymraeg yn rili bwysig. Yn yr holiadur nes i ddefnyddio platfform Lime Survey mwyn wneud ar-lein, a mae Lime Survey gyda, sa'n gwybod faint o ieithoedd sydd gyda fel, mae'n ridiculous faint o ieithoedd. Ond o'n i'n gallu datblygu'r holiadur yn y Gymraeg a'r Saesneg. Oedd QR code gwahanol i'r ddau, ond o'n nhw'n gallu fel switcho o un iaith i'r llall. So gwe bod nhw fel hanner ffordd trwyddo ddim yn gallu deall gair, wedyn nhw'n gallu switcho hanner ffordd trwyddo. So hwnna'n rili ddiddorol, o'n i moyn hwnna o'r dechrau anyway. A wedyn ar ran y cyfweliadau, nes i wneud 2 yn Saesneg. Oedd pawb arall yn Gymraeg. Ond unwaith eto, cyfryngau cymdeithasol, a bach o snowballing effect o mynd mas i gyfweliad, siarad y ffarmwr a gweud, chi'n nabod rhywun arall sy'n ffito'r bil ma, chi'n lli anfon manylion fi draw iddyn nhw. A hefyd lot o samplu pwrpasol, so fel os oedd pobl yn nabod pobl penodol, wedyn bydden ni'n holi nhw yn uniongyrchol wedyn i neud na. So, o ran y sampl te, o y 2 nath
ateb yn Saesneg, ond nhw'n dod o deuluoedd Gymraeg a'r ffermydd Gymraeg, neu o'n nhw'n pobl sydd wedi symud i Gymru a prynu ffermydd? Na, Be am eu cymryd nhw? o'n nhw deuluoedd Cymraeg. Oedd un yn hapus i siarad Cymraeg, ond ddim yn gyffyrddus iawn. So nes i just weid, wel, llai wneud hanner yn Gymraeg os ti moyn hanner yn Saesneg llwy'n just interchangeio, achos oedd e ddim yn mynd i wneud gwahaniaeth i fi, achos to fi oedd yn trawsgrifio fe, a fi oedd yn mynd i fod yn dadansoddi fe'n thematig, so oedd e'n ffain i fi. A y llall wedyn, o'n nhw'n o deulu Cymraeg, ond oedd y cartre yr aelwyd yn ddi-Gymraeg wedyn. Ond fel fi'n credu gyda natur amaeth, mae lot o geirfa polisi o pethau, mae pobl yn tueddol i droi i'r Saesneg anyway, so oedd e ddim yn really neud lot o waniaeth. Oes exclusion criteria gyda ti am pwy na'r cyfrannu at yr... So am yr holiadur ar un gyda'r Farm Business Survey, mond ffermydd yng Nghymru oedd yn cael cymryd rhan. Ar ran yr cyfweliadau, o'n i mond yn edrych ar ffermydd mynydd yng Nghymru, a bod nhw yn ffermydd gyda beef neu defed. A obviously yr ail-genhedlaeth neu'r gyfenhedlaeth ifancaf wedyn. So na'r exclusion oedd gyda fi. So, yn dod at y casgliadau o dy kind of ymchwil, os na casgliadau, be nes ti, mae hwn yn cwestiwn enfawr, sori, mae'n cwestiwn anodd. Be nes ti ddarganfod? So ti moyn thesis fi mewn 10 gair? Eto os ti'n gallu. Na i cyfri nhw. O'n i'n mewn cyfri fel un gair. Na. So mae gwahaniaeth mawr ar ran ffermwyr a fel maen nhw'n cynnyrchu revenue fesul sector. O ti'n gallu really gweld y gwahaniaeth yn graffs fi. Nes i codo graffs fi gyda llaw, just maen y brag fyna. I rywun sy'n byth i codo eriod, nes i codo graffs fi. Oedd gwahaniaeth mawr rhwng y sectorau yng Nghymru. A hefyd o'n i'n gallu gweld fel oedd lleoliad y ffarm yn dylanwadu, a hefyd fel rhinweddau'r ffarmwr, so o'n i'n casglu fel be oedd oedran y ffarmwr, beth oedd lefel addysg y ffarmwr, a o'n i'n gallu gweld bod yna perthynas eitha sylweddol a roedd y cael gyda hwnna yn dylanwadu ar fel o'n nhw'n cynnyrchu revenue. A wedyn ar ran yr cyfweliadau, fel wedes i fel un o'r fel barriers mwyaf pawb yn nodi oedd yr fel adeiladwedd, a fel o'n nhw ddim falle'n gallu newid gymaint yna, achos beth oedd cyfyngiadau falle'r ardal maen nhw'n byw ynddo. A i reidrwydd wedyn, mae hwnna falle'n gorfod dod wedyn ar ran yr cyllid maen nhw'n cael neu'r cymorth maen nhw'n cael gan y llywodraeth. So, sa'n credu o'n i'n massively shocked gyda'r take-homes, ond eto fi a'r tîm ymchwil wedi cael y magu yn yr diwydiant amaethyddol. So fi'n credu falle o'n i'n disgwyl ei ryw raddau, ond oedd y sectorau yn hollol wahanol, so oedd hwnna'n bach o sioc i'r system, really. Am ha ffordd, pa sectorau wyt ti'n sôn amdano nhw, a wedyn sut o'n nhw'n wahanol? So sectorau gwahanol yn amaeth, so o'n i'n cymharu y sector godro i'r sector beef, i'r sector defed, a'r sector moch a ieir a popeth arall, any of the farm livestock. So fel oedd y sector beef a defed yn derbyn revenue, neu'n cynnyrchu revenue mewn ffordd eitha tebyg i gilydd, gyda ddim lot o rili newidiadau ar ran y blynyddau. Ond gyda'r sector godro, o ti'n gallu gweld oedden nhw'n lot fwy focused ar cael revenue o'r farchnad, a hefyd bod hynna yn eitha fregus gyda newidiadau'r farchnad. So ar draws y blynyddau, fy'n credu rheina nath newid y mwyaf oedd y ffermydd godro. A fel mae'r hanes yn mynd a fel mae'r diwydiant yn mynd, mae pris llaeth di rili gostwng yn ddiweddar. So fi'n credu os o'n i'n cael data nawr yr arolwg busnes fferm, y Farm Business Survey, falle byddwn ni'n gweld
ailadrodd o hanes unwaith eto wedyn. Wyt ti wedi gweld effaith o pethau fel newidiadau rhwng llywodraethau neu Brexit? Like, sut mae hwn? Daeth hwnna lan? Do, so o'n i'n edrych ar 2010 tan 2021, so nes i ddim gweld effaith Covid, achos oedd e reit yng nghanol Covid. A hefyd, nath Ffermydd derbyn adolyadau ychwanegol yn Covid, fel nath busnesau i gyd i trial offseto'r effeithiau. So, i ryw raddau, felly, os byddwn ni'n tynnu'r yna mas, felly byddwn ni wedi gweld gwir effaith neu beth sefyllfa y farchnad yn ystod Covid. Weles i, so wedyn o'n i'n neud nhw'n intervals wedyn o 5 mlynedd. So 2010, 2015, 2020. A wedyn, oedd yr un yn 2015, hwnna oedd yr un mwyaf gwahanol, achos fi'n credu wedyn, reading between the lines, gathon ni tywydd really gwael y flwyddyn cynt, so nath y farchnad mwyn lai crasio. Oedd cyneuaf pawb yn stuffed achos y tywydd, cynhyrchiad pawb really yn isel, a wedyn oedd gyda ni pethau fel y rhyfel mas yn Ukraine, di digwydd, so pawb yn panic o'n beth i hynna, a wedyn newidiadau wedyn, a pawb yn panic o'n beth i Brexit. So fi'n credu, felly os o'n i wedi edrych ar y blynyddau unigol ar ôl ni, felly bydden ni wedi, ond bydde hwnna wedi bod yn eitha lot o waith. Oedd na dros 500 o ffermydd bob blwyddyn yn yr arolwg busnes fferm. So oedd e'n bas data huge i fynd trwyddo. Ond di bod yn rili ffodus o allu gael yr adnodd na sydd ar gael i ni. Mae'n swnio'n rili ddiddorol. Mae pethau, hoffwn ni, trigger hanner awr yn darllen trwy'r nawr. Mae kind of curiosity dy fi nawr. Bydd ni gael peint cyfo hir, Sa'n credu bod ti'n moyn darllen trwyddo statistical analysis fi, ond gawn ni drink rhywbryd i gael trafod, achos byddwn ni'n dwlu siarad beth i'r interviews a'r focus groups sydd wedi bod yn neud â ysgolion. Yn bendant. So, cwestiwn olaf te am dymchwil ydy beth yw'r cam nesaf? Nid y faifa. Lle hoffa ti fynd nesaf gyda ymchwil? Wyt ti eisiau gwneud mwy gyda hyn? Neu os rhywbeth arall daeth lan, hoffa ti ymchwilio mwy? Neu hoffa ti kind of rhoi gorau ymchwil i gyd a sefyd i'r mynyddoedd a ffermio defed? Ta be, mae'r un ola'n swnio fel dream life, actually. Os ti'n gallu cysylltu dy fi, mae'r siŵr o fod achos bod fi mewn rhywle sydd ddim graen rhyw fath o signal yn trial tros o defed. Sounds like the dream. Ond i fod yn gwbl onest, dylen ni gael ffarm, breuddwyd un, ar beth sy'n nesaf, ond in all seriousness ddo, fel ar ôl y faifa pethau, fi rili yn gobeithio gallu cario ymlaen mewn ymchwil o fewn y byd amaeth a trial helpu ffermwyr neu dealltwriaeth ni o'r byd amaeth, pa bynnag maes yw. Wedes i fod y farm business fi'n eitha swmp o fas data, ond actually mae wedi diddori fi eitha lot os oedd y cyfle'n dod lan i edrych arno fe mewn ffordd gwahanol neu am flynyddau mwy diweddar wedyn. Byddwn ni'n gweud na o gwbl. Fi wedi rili joio pethau bod yr methodoleg i gyd fi wedi defnyddio ar gyfer y PhD wedi bod yn hollol newydd i fi, fel o'r cowdon, matlab a ar i wneud holiadur. O'n i byth i wneud holiadur o'r blaen, o'n i bai mewn ysgol uwchradd. I wneud cyfweliadau fel, mae wedi agor llygyd fi am fel yr amryw o methodoleg ti'n gallu wneud o fewn amaeth, really. So unrhyw beth, os ti'n gwybod am job, Jonathan, just give me, hit me up, Neu pwynt o ti yn yr cyfeiriad cywir nawr. Neu tynnu'r strings o ymchwil ar y gweill i weld pwy sydd â swydd i ti. Dim probs, unrhyw bryd. Right, so, cyn i ni orffen mae 2 gwestiwn olaf sydd gyda fi. So mae'r cwestiwn cyntaf yw beth mae pobl yn gallu wneud i ymgysylltu â maes ymchwil yn fwy? Falle podlediad, llyfr, rhywbeth arall, unrhyw beth. Be mae pobl yn gallu wneud? So mae'n swnio, sa'n gwybod mae'n sad i weid hyn, actually, ond rhywbeth fi'n neud bob dydd, achos bod darllen papurau, weithiau'n gallu cymryd y mas yn ti, rhywbeth i fi'n neud bob dydd i ymgysylltu dy'r maes, a fi'n credu byddai pobl eraill yn gallu neud, yw gwrando ar yr streaming platforms, ar Troi Tir. So mae BBC Radio Cymru yn neud rhaglen Troi Tir, a fi jyst yn gwrando iddo fe mewn snippet o fel 5 munud o raglen, a ti jyst yn clywed yr
bulletin mwy neu lai o pethau mwy diweddar sy'n digwydd yn amaeth yng Nghymru. Neu ni wedi siarad am beth i Claxons Farm, fi'n credu mae hwnna'n di bod yn agoriad llygad i lot o bobl yn beth i'r byd amaeth. A hefyd mae Cefn Gwlad, obviously, di bod yn rili dda a ffermio. Maen nhw'n rhaglenni rili, rili dda. Fi'n credu rhywun rai gorau siwr o fod. I ymgysylltu gyda'r maes os chi'n moyn dysgu mwy wedyn bendant i fynd fyna. Gwych, diolch. A wedyn, cwestiwn pwysicaf falle, y cwestiwn sydd kind of meddwl pawb yma, ydy be wyt ti'n neud i cadw'n sane yn ystod y PhD? Wy wastad yn preface y cwestiwn yma gan gofyn, like Love Island, chwaraeon, gwyn, be wyt ti'n neud? Bach o'r tri, really. O'n i ddim yn licio gwyn tan y PhD, ond sa'n mos mae yna correlation fyna. Ond, fi'n credu i fi, mae trefnu amser fi, wedes i gynne, bod fi'n bach o stickler yn plan. So mae trefnu amser di bod yn really bwysig a trefnu'r downtime na. So fel, ni wedi bod yn watcho Only Murders in the Building. Fab. A pa gyffres wyt ti? Ni wedi gorffen. O, rhaid, paid o ddweud yn beth am yr gyffres olaf achos wedi gorffen e. Tangwyd i ddechrau, so, yeah. A fel, wedyn, ni wedi watcho Chad Powers ar Disney+. So hwnna'n really good, mae'n beth fel NFL. Ond fel, just watcho stwff sy'n fel yn hollol wahanol i'r PhD, fi'n credu hwnna sy'n helpu fi. Fel bach o escape. Ond fi hefyd yn dwlu mynd am dro a mynd am runs, a fi'n llusgo Gwyll y cariad am runs gyda fi. So fel hyn o'n i wedi bod yn gryndo ar caneuon Nadolig tra bod ni'n rhedeg. Nice. A just fel, mae dyn ni fel blackboard thing, fel chalkboard ar yr fridge, a ni sy'n llenwi fe wedyn bob wythnos wedyn, a dechrau bob wythnos, be ni'n neud fel yr wythnos na wedyn bob dydd. So fel, just cael plan o fel be ni'n neud a neu'n siŵr bod ni actually'n cael amser i neud stwff. A fi a'r ffrindiau hefyd, fi'n cwrdd ând y ffrindiau fi o ysgol yn rili aml, maen nhw wedi bod yn amazing trwy gydol hwn. Ond mae cwbl o ffrindiau dyn ni'n Aberystwyth fyd. Ni'n mynd i fel pub quiz ar Dydd Sul, sy'n really cool, ond mae wastad gyda nhw Science and Nature Learned. A achos bod fi'n neud biol, maen nhw'n aml sy'n troi at y fi mynd, you can do this. A fi fel, os maen nhw'n gofyn rhywbeth yn beth i fel quantum physics i fi, sy'n clem dy fi. Fel, I left physics at GCSE, ti'n fo? So fel, mae hwnna'n stress, mwy na cadw fi'n sane. Ond fel, fi'n credu mae just neud pethau ti fas i'r PhD yn neud. A cadw'r routine fyd fel fi'n dieddol o mynd mewn i'r swyddfa fel 9 to 5. A just cadw neud siŵr bod fi'n neud na. Obviously, ti'n mynd i gael dynodau lle falle mae'n bwrw glaw a ti ddim eisiau cerdded lan all Penglais. So mae hwnna'n okay, ond fel bod ti hefyd yn gyfrifol am amser ti. Mae cael hwnna di plan o mas yn rili dda. I fi, anyway. Sa'n gwybod sy'n fi'n sane, actually. Ond dyna'r cwestiwn. Wyt ti, dwi'n siŵr bod yn prerequisite i ffili fod yn sane a wneud PhD? No, no way. Ni just esgus bod yn sane. Yeah. Fake it till you make it, basically. Na, wedyn. Right, so olaf te, ble mae pobl yn gallu diffeindio di? Dwi wedi streso ar ddeun, nid yn gorfforol, nid ddim yn mynd i redig ar ôl ti. Yeah, my postcode is... lle mae pobl yn gallu ffindio fi? Yn Aberystwyth, basically. Yn y swyddfa, sa'n rili gadael y swyddfa. Ond mae coed yn Nadolig dy fi yn y swyddfa. Mae dy fi'n bach sydd fel yn plygo mewn USB i fel goleuo lan. Mam gath ei fi. I don't know if it's sad at that point, really. Bod ni'n gwybod bod fi'n gwario gymaint amser yn y swyddfa. Ond fi ar LinkedIn. Fi ar LinkedIn, diolch am nodo am hynna. Fi ar LinkedIn, Gwenllian Jenkins. Mae na rugby player Gwenllian Jenkins. Not the same person. O gwbl. Not the same prowess ar ran rhedeg. Efallai na i roi link yn y fideo, just rhag ofn. A na i roi dau, un i ti, un i'r shout out Gwenllian Jenkins, chwarae rugby. Yeah, exactly. Ffrind o'r podlediad. Exactly. Right, diolch Gwen, welai di fian. Dim problem, diolch yn fawr am y sgwrs. Diolch yn fawr iawn am wrando ar y bennod hon o Ymchwil y Gweill.
Heddiw clywon ni am brosiect Gwenllian Jenkins sy'n edrych ar y ffermydd bychain yng Nghymru a'i dyfodol. Os wnaethoch chi fwynhau'r sgwrs hon a hoffech chi glywed mwy o straeon ymchwil gan Ymchwil ledled Cymru, sicrhewch eich bod yn dilyn ymchwil ar y Gweill ar eich hoff lwyfan podlediadau. Diolch eto am wrando a byddwn ni nôl gyda chi gyda mwy o ymchwil mewn bythefnos. Diolch pawb.